Sopite ho nabonchauvin nikho pha. Tuni hi kahin kihoulimpi ding ahile, mi tamtah in jong ihet diu katahsan in, ihet talou diu jong kagingchan. Eiho eimi society lah a musician, guitarist khat ana hi in. Tulai khangthah hon jong ihet talou diu, atamjo in ihet talou diu kagingchan. Ama chu kahin tile Pu Boithang Haokip, U Boithang ahi in. Ama toh chomcha kahung kihoulim ding ahi in. Hoiya um tam, ipi bol tam, ahilouleh musician langa line hi achepi nalai ham, chepi lou ham ti ho hi mipi het ten jong ihet nom diu katahsan in. Hijeh chun chomcha kahung kihoulim hon ding ahi in, sot lou ding ahi in. Chun anon jong lunglut tah in nei vetpi diuvin kahin tem uve. Tuin Pu Boithang kipa um in, phat mantam tah in nei pedoh jeh in. Kipa thu kahin sei. Tuin aban, ama, aban a cheu tin ama introduction na, kiphonna, hoiya um tam, ipi bol tam ti hin nei le, amen te. Kakipah in Obed na. Phat tamtah nalah uva kihoulimpi nei dinga nanei u chu kakipah lheh in kei jong. Tua hi kei hi Prometheus International School kiti noina na. Hilai a khu Head of Department Performing Arts a ka um in na. So, nidang dang a chule chu Delhi a hin ka umna hi, ahin ka natohna mun chu nai Noida a hin. Delhi a hi Chhatarpur a ka um in na. Ji le cha toh. Noida, gamla mong mong chu le na le Noida. Gamla tho, ai banga tun go school in transportation pen na, cha chong na ma tho na. Khu ka hil nau, khu kyo khu Cambridge IGCSE A levels a hin, chuphat le IB, MYP toh IBDP ka hil uvin na, music cha. Oh, music langa na, music langa. Music na, music ka hil hin. Chu ka department a khu dance jong um in, drama, theatre, media um in na. Jouse khu ka vettup ti dan hi na, tu pet pet a hi na, Pathen lungset a. Le music lang jong achepi nalai da, achepi nalai hi in. Tua hi cha ijat nei tam? Cha thum ka nei hin na. Numei ni toh pasal khat ahin. Pathen lungset in, abon in ka damsoh kei uvin na. Tile, mi na khat a sim thei ding, da kha pi ding, dammo na ima cham lou a, tuchan gei Pathen in lamkai jeng uvin na. Amen. Hichan chu ama le ama hung kiphonna hin tin. Tuin aban ana dong pei jing katin, nang hi itia Delhi nahung ham, nahung a chu ipi nana bol ham, hoiya nana hung ham? Lekha nana sim ham, ahile music hoi nana bol pei pei jing ham? Delhi hi college kai dinga chu na. 96 kum chung in ta na khet khet lou la. Oh. Tua hi hung in physics bol a kahung in na. Physics bol in, chu Kirori Mal College ti uvin KMC, KMC na. Campus a ka hin. Sa chu kana bol le semester i point quarter khat de ka bol le hin ka ngap cha lou pat a hi zoology in ka kikhel in na. Zoology khel jou a hi science subject kila jeh chu ima kibol thei lou. Ai thanopna chu football hin, music hin, ipi bol nom tam ta uvin kibol thei hin. Nga che lekha sim to chun miu se chu class hung hi khat na, thanopna ho chu. An ha tho in ahin la. Pathen lungset ne loi le pai pha pha na. An kimu to pin, loi teu se chu lekha sim hat an chang hi khai. Mi phangan chang ti dan deu da Pathen mi lamkai jal chun. Ei mi ong nan tam lou du chun a chu. Tam lou mi u se kihe to tho na. Kimu le kia tam jo kihe ye nge. Nga loi ho, ya, loi ho jal a chu hung nop ti dan leu dem na. Yok na tua loi te he thei ngan chang hin nai mi la ma tam jo he. Chu chu hin ti kong kibo na, chu chu kibo ba. College chu ahung kichai in na. Music na na thanop jeh a chu subject jong na na khel chu na. Ipi bol thei dem kati hin na. Ahin la music society la kipang thei talou. Ajo football la kipe thei talou na khat ve ve ang chu alon jim hin. Tua chu ei le lunggel dan to thil chi dan chu kibang ve se pon na. Ahin la. He poi Pathen in na, lungtopna khat, deina khat nei la chun Pathen vang hin lampi bang mi agot pen na. Vang chun na. KMC College chu ken jong kana he phan na. Ka he in, kei vang chu ka kai hi in, KSO hon sports hon aman jiuvin na. Lunghal lou min KMC nan ti le. Tun apan ana che kit un tin. Tua hi music thu a hung kikihou i jeh a chu tua hi music lang hin dong peng ka tin. Che masanga chu, in langa hoiya na um ham ti chu mipi te het nom diu hin na. In langa hoiya hung peng ham, hoiya na khosa ham, kho hoilai ham ti chu khatvei in seipeh u le. Kei hi le phai na, phai a, ana kium in, nu le pa natoh jal ti dan te, na dien ka nu na. Natoh jal ka pa chu le posting chi le le. Ta chu, het kha dem ke pa che kona che tribal colony kiti na. Ta chan kipeng hin. Khatvei ni vem ka chi kha. Ta chan kipeng in, Ucha chu kei hi ucha pasal nga ka hi uvin na. Numei khat ka nei uvin. Cha chu gup ka hi u dan ahin. Ka hi kei a lina ka hin na. Hi music chu hung khantou na mun na chu pi se da music mi thanom so ka hin na, ai wana. Cha chu music chu chan nge hama band dang dang nom in na. Ei neo lai a ti na na dang. Manipur a band ana sa ho chu da kiti Dark Crusaders kiti, Cannibals kiti ho lai na, rock music ana bol uvin. Cha u te new lam band a kipan a Scavengers ana um in na. Amon music ana bol le thua u Mangtilam ho, u Thanengmang ho, Jameson ahin. Het khen lou le. Het kau chu um tan na min ong chu. U Holthong ho loi in hi min. Amaho loi chu a music bol chu i vel kitha nom hin na. A di se din Dark Crusader te Jesse kiti ho la, la sa chu i mo le. Chapang cha kiti lai na, chapan vang a chu kitha nom hin o. Ta ma sen ti min ma chu guitarist hin. Cha chu music chu ita pan anan pat ham? Hey, music vang chu le chu in ya pat chu in a chu na pasal tam ki hi ja chu. Chua chu Miti sei dia, i u te hon guitar tum na, ele, i pa neo te hon guitar tum, pi tum chu chua chu kitha nom ing hin na. Chu in tum pat nga la kipat chu, ba kikham thei lou te na, thanop na sung kile ve le le na. Phat le chin mem chu la guitar thep le, pi thep le mi la ang chu ga na. Ha na thei khat um na, chua chu, ei hin na. Ei la music kana mu dan chu na ja dang deu in ken. Sei de ham, kana khol thu nom in na, ipi ja ipi ham te. Ai, music hi thisan a um den ti dan dan ni a pat a chu na. Kipan a, hovin dung a jong na, pe dung a jong hi le. Nop na chu chu kibe lap jing e, ti dan deu chu. I ga sei sao jep len na. Na hin jila chu chan gei nan struggle lam, ahilou le chan ipi ti nan bol a chan gei nan pha ham? Music hi le na. Kong kithem chu ti la hi ga thanop mai mai thep mai mai ti loi te sa ga thep jo di chu kei ka mi hi nei very competitive ka ni dan in ka het lou va chu. Chu ka sa ga them jo khat um di chu ka nop lou hen na. Chu kitunga tape recorder kinung pei ke dan a ke na ke. Tape recorder ti chu hei chi, kei kha chu na. Kei ka het lou roi. Na, kei kha hi. Player u min cassette kinei ve to. Cassette kihe nga na. Play kibol reel u min tin. Asun jana ji kibol su kibol to. Cassette cho ne sum kinei kit ji lou lai na. Chunga hi pi tan te le. Blank cassette kicho jin tin no. Chunga hi loi le pai u te na sopi koi koi na la de nei le chu kila in te record kibol jin tin. Cassette kha kikoi ji ve to ji chu ya. Sei dan chu, master copy ti dan deu dang kikoi. Ele de yo se chu. Ti chu kinga, kihil ji. Ipi lang pang ho ham la ho? Ai, sei na thanop na chu, kei be kei rock lang kana thanom tho ven na. Heavy metal ti ho jong. Ai, Maiden kiti kana hang ai. To chun a jui jui jing na. Wa kithem chu jeng na. Che wa hi pa u Mangtinlam kiti na. Mangtinlam Kipgen, khat din het deu ba. Bongbal na, khat ni lam den ho chu mo he, Bongbal te hi va. Ka tong pu chapa hen. Ama hi, khat hen a, Delhi a DPS ana kai hen o. Ama kipat hi thil tamtah ka hen hen ji chu, pem tel ama hin guitar magazine ho nei hen na. Guitar magazine ana nei in, chuteng le u te ho koi koi video hon kinei hin, chulai chu cassette, video cassette kiti ten, VCR ki play ji me to. Tulai khang ana mu kha long diu he. Ta le meu se YouTube a um ta na. Tulai a lhangpi ana ji ho hin platform tamtah nei. Ai ka chu um lou. Chu magazine chu jeng na. Chu magazine ho kipat chu kana mama kana manpi jin na na, te kana la jin. Chunga hi music langa kiti le ka loi pa na, ka ma te nu nao pa Ngaminlun ama hi ka sei na, ama hi music langa hi la tamtah in ngaisah jin o. Guitarist ho na, tua ga kasei le Joe Satriani na. Joe Satriani Surfing with the Aliens kiti album khat anom ve to. Ajim lou tu chevang chu na kinga ngai in ten. Ani kithem chu bo na, ipi chu ipi ham kihei lou, vang chu kibol hen na. Jou a, video cassette ho in mu le, video a kipat kihil na. Hita chu video ana kimo hel jeng na. Ha, kihil sa cha music theory jong chu magazine nung cha chi mu jong cha theory jong kisei men. Oh. Tabal kana kibah louna khat chu kei chu, ha, band a dung perform pe ho hi, huti lom lom a thupi kasa behseh pon na. Oh. Kei kana thanopna chu ipi ham. Het ding na. Thep ding, het ding. Mi koma hetsah ngai behseh lou na. Ei, thep phot le ti dan ding het na. Ti chang chu kana hin. Chu kana ha ho len. Music theory lang chu kana ha improve le na. Chu pa le music technique Yngwie Malmsteen kiti khat ma men na. Ama hi le het ma gang loi kisei. Ama ho chu ana kiha. Ngai in ana kiha ho len na. Tep a kingai da Vinnie Moore kiti loi men ten. Jou a Delhi khatvei kahung kha chu, 1990 something, I don't remember. 1990, amasang lang chu early 90s na. Chapang cha kila line kahung le. Ta CP a ho khat anom e, Clyde kiti khat anom e to. Ta CP a underground a khat khupi kiti tai. Kahet chu, amin mang kahet. Ipi kiti ta ka hai me le mon chu na. Kahet chu. Anu ya chi le khun chu Clyde kiti khat dukan khat anom chu. Chunga khu cassette cha cha jo ve ta ama hin. Ama hin ipi ti ham te pirated cassette abol a. Sa hi ama hin dubbing abol a. Sa chu, copy, photo se copy bol jeh a. Chu kiso jeh chu. Chu ka mudoh in. Sa kipat chu leiset chu a guitarist nasatah tah hi kana ha het na. Che khang a ding a chu. Hiti ka hol jeh a chu kimu hi no. Na eimi lang ho hi, eiho, eimi sa, music lang ho na bol behseh hi na. Chu bou chu na bol na. Ei le, eimi, ei langa music ti le chun theng ta se de, ei langa music chu. He be pon ni ne na. Ei ho, no, sei no di. Be lou di chu na. Ei ho, sei di le Gosem hung in ten na. Gosem ho ko Ga kisei be kit le na, kei tua kan research nung dungjui a hi, Chinese te khun khat nei u chu, instrument khat sen ti ve. Ama khu Gosem toh kibang ahi chu, alim khu na, a um dan khu. Akitum dan chu ipi ham ipi ham kahe pon na. A scale u man khu ma khu pentatonic hi na, nga bou hi na. Eiho a hi nga, Gosem a khu, a note dang khu nga hi o. Tua khu, ei kibah nau hi music langa themkhat kibah diu ma Chinese lang ho toh. Ahile Japanese ho khu Chinese a products hi na. Tua Korean ho khu Chinese product ngan chang chu. China a kipat ngan chang chu atam jo hi. Tua tua, ai khat langa ipi tiu ta. Indonesia langa bol pa ho na chu ho, amaho khu le khat langa ha che ve ni pe ha. Percussive instrument na, tua khat langa na agin ho. Hin la, amaho khu rhythm lang khu hin la, music aman a, melody pa pentatonic hin na. Sa le ho Asian ti de ha, Oriental ti music hi atam jo hi pentatonic scale hung hin na. Sa hi kibahna khat bang hi nei dan, sa hon chu ho, hi nei u. Gosem a ho na. Kan mu nung jeh a chu kati hi. Nang a jil ni ya na het di hin na. Tuan lo na ka het lou hi. Khatvei nana sei jep khat music training ni bol lai uva nana sei jep khat na. Nana jil lai tah a chu, Naga gal lai tah jong hi. Tam. Khu phalou tah kana bol le khatvei jong kapa ni tam kanu na ti tam han. Nana sei khat jong kana ja na. Music chu kiha thalou ba len na. Vangphat pinpin chulai khang a chu Instagram kiti, internet, YouTube, phone ki um lou hi no. Achu eini bol thei pen chu i kichep ham ahilou le music bol a i ngai ham chu hi nge. Kalang a vangphat um en phat chu. Ahi, chuti hi lai pini kho jong lang kitho doh le chun, mi guitar kitum jeng hi na. Bol le. Kanu hi, i thei da val thim ham khat chu ti dan ta, na khop val ham khat chu ti dan, na ka thil bol cha. Aga ki tai jep set pi. Jep set ya. Sei di um lou na, luan di um lou. Lang kha, ka ti dan chi chan gei chu an kithan um in na. Ya, na lunglut na. Ni chan gei ki lunglut thil leu se kibol lou a o. Thil leu se sol leu se jong chu kihei min ji ta chu thil bol lou na kihil na ahilou le. Music skill kihil ham na. Technique khat kihil ham na. Jong ka bol nai meu se chu phat na lut in na. Tua chu ka gel gel le, chi ho na kibol jeh a chu, i chan gei ma thil hi het nan kinei thei na. Chunung sanga chu phatchomna in kinei thei kati nom in na. College a chu le a, hilou beh a kichi kit phat a chu ne thei a. Ama jouse hi. Cha chu nasap jong nan khel kit chu, na khel le le. Ahivang chu lon jem de lou na. Achu ka loipa na sei, ka loi sei khulen tin na ama. Ama sei, Boitha na ama music bol leng in ti hin na. Music na bol leng na chu phajon te, ti le. Ka gel le ama sei hung di, ka gel le di ka san tun, ka gel le na. Mi thanopna khat. Ahi chu kei mu nung chu tu chan gei a vang hi, mihem hina khat ahi. I thanopna pen hi holdoh ngai ana. Thanopna hi pen hi, passion hi ipi ham vel a, sa kipan hi. Ipi ham, i kiholdoh teng le hin na, mihem hi. Ipi ham, lungmon khat kinei, chu phat chu i bol teng le kon ipi sei jong le ne na. Tup i doi khat. Ani phatchompi di dan ti na, i thanopna khat chu i bol le chun. Chijang na khat sa Pathen lampi mi seppi thei na. Ei mu nung ren. Chia hung hin na. Pat a kei mi na mo mo a hi chu mi la a ka tum le khat bol le ka hi pon a ka thang nung be hin che hoi. Loi te na han ha sei pi an bol hom pi ham te pi sei ven ke. Kei music ka bol hi, phaona ding na, khat ani a ka bol hi pon, ka thanop jeh a ka bol hin na. Ahi pa chu i ngailha tauvin, music hi iti an bol a, iti a pan an bol ham ti chu i ngailha tauvin. Chule aman a thanop jeh a music, na lunglut dan ho le, chule subject neo ho neo ana kikhel dan ho ta ho an sei in chule, a thanop, ipi ti sei dam, i thanopna lampi hi hoitah i chepi ahile, Pathen in jong lampi pi eisempeh diu ahi ti hi, mipi ten jong i hetsau jong le vel a, i het diuvin kahin seidoh kit in. Tun abana che tau tin, ama hin ahetna ho hi mi lah a akimu behseh ahin, japi lah a akimu behseh ahin na. Hichu ipi jeh a mi lah a perform bol lou ham, ahilou le, ipi ti dan a bol lou ham na, ti chu aman in seipeh u le kipa um inte. Mi lah a perform bol lou lou ana. Ha hi, early 2000 si dau te, iti pen chu ke ta bol. Tua hi music hi master khat hung kichai khat jou a hi kahung kile kit in na Manipur a na. Nu ma dammo jeh a chu. Numpi neo kahung le. Tua khu MBC a khu u te na. Ka u nu jipa ti le na. U Stephen na. Stephen, Reverend Stephen na. No men ama hin music kabol hi het jeh a hi, Boithang hung in lang worship team pipi a hung pang in ti chu. Oh, worship team a na pan tho na. Na kan sei di chu. Mi ko na. Tua kei hi chu loipa Lianboi ho loi ta pipi to in hobby na chu pipi chu kabol ji tho ya. Ema nga ma nin ko le. Kei hi worship team a pan di chu, chulai kha chu i lunggel chu ipi ti ham kihe lou na. I dei dei kibol thei lou di jeh chun he na. So, khat kana san stagnant kiti dan deu tha, ahilou le pam khat growth hi vat nin te kana ti na, music hi chu music ka la bou chu kana vet hi na, music langa chu. Ka vet la, ma, achu ti le le ipi le tin platform in pen na. So, hi achu ti le instrumental music bol in te. Tahi MBC ama, chulai tah chu youth secretary ham peng ma hung hi dan hi na ka khen lou le. Ta chu kong kipe a chu sunga chu instrumental ho pipi. Tua ho mi na khat video hung ve to. YouTube a ho. Hallelujah chorus ho pipi kan tum ho na. Amu ji chu ka. Ani kitum in na. Chuba le, hoilai lai chu kitum tho nan na. Eva chu, ei thanop, kei ka thanop na hi ipi ham. Ipi ti ham, ka mihem hi na ipi ti ham. Introvert kahi thim in na. Achangseh a um a nop tah music tum a khot ka chu ka thanom jon na. Hila chu chu, i upa ran sei phat a chu okay phai tia kan bol bol le. Ya. Mun tina hung kitum kha chu chapang ya ham influence bol le ka gingchan na. Lai tah chu ipi pi gospel rock lang pi lang hung leng doh in na. Lang kha la phat a tah khat hung um in na. Chi masanga chu 2000 something a chu keiho u to khat, ka pa na be a chu sunga chu, in memory of ti dan deu deu na. Album khat kana bol uvin na. Sunga khat mi ta. Lungsetna Gui ti khat na. Lungsetna Gui chu kana bol uvin, ka pa khat bol le a chan na. 2000 la hung hin te na, chu ka het lou le. 2001 hin te ba. Ka chu sang sang ma hin te na. Memory serve right. 2001 la hung hin te. Tua khu la ho kana bol ko len to na. Ahi, mipi hon het mai thei chu la, Lenlai Ni kiti ho na kana sa ven na. Lenlai Ni, kalungsetna kipu mai mipi ho chu, khon kipa chu ka first musical endeavor ni dan ni na, original music ni dan ni na. Ai, experience chu kinei ve se loi mang kinei loi vang a chu. Ana kibol in Jameson Simrei ho loi na. Ta Kilroi kiti Kaminthang, Jamkho, Papao, Lena, Vaneikim, kamin na, keiho loi chu kana pang khom ven. Album chu kan sem ven. Ti jo kipat chu music bol chu mi chu na, cha chan he bep he na, ai, ama guitar tum dan na, te na. A guitar tum a chu mi chu na guitar tum ai ngai cha, ei cha nai lo ya. Ji chu kam ti le. Mi la kitum be lo mu na. Ai mo mo chu mi la hung na, ta ba na kimu kha be he na. Ka va chu YouTube in jong kana mu jat jat ji em. Ahin kin nga sei be ta li lang. Kan het na hi 2012, 13 tei chavang kup na chu. Vang chun khat le, pehle, pehle tia khat le Solomon ho, u Solomon ho ta na bol chu la. Cha chu khat le kan he en na. Aban ting le, hoi ta kan het do na hi KSO in, pham khat aman chu cha solo lead na na bol in na. Iti kum te. Silver Jubilee bana chu. 14, 15, 15 something, 15 ba ya ta. Khana beta. Siri Fort. Siri Fort ana. So achu hoi ta kan het ni na ken jong. Lang pi ai mi la na bol be se ji hin. So le ka va va le hin. Hoi lai ti dam live performance on pha le hin na bol jep jep jin na. Ya, ya. Music hi, eini vang i bol khom ko. A them ta ta khom ko. Hello na. Guitar ji ke bol, ka bol thei ham tu hi. Kei jong nang to ka bol nom jin ei vang a, pi ti se nam ka kisung lal jin na. Ka thim jo ka thim hi en. Hello, them, them an lo chu thanop jin na. Music hi kei mu dung je ga ka sei la hi, thil dang khat ga ka sei la na. Khat hi, eiho ni bol hi art form khat hi na. Music ga tum a la sa thei hi bol thei ven na. Ama khat langa hi, khat hi na, education langa hung kit na. Chia kibang pon na. Eiho ni gel uva hi, la sa them khat in music jouse, pe jouse bol ding ai, them ding ai to ven, hi behseh pon na. Khatvei, ipi ham, ipi ta, Jaja Singson ti ta. Jajai Singsit. Jaja Singsit, Jajai, Jajai na. Jajai Singsit. Jajai Singsit, khat ama chu hung a chu kisu to chu ka doh he mai. Ama hi la sa hin na. Music bol behseh vang hi lou dan he. Ta chum hem hi, khat um dan hin na. Ahile musician in ti te le vang kei gel a vang he. Iti dan deu de ha. To kei ho, kei thanop na lang hi na. Music hi analyze bol thei ding na. Theoretically break down bol thei ding. A technique chu ipi ham, ipi ham explain in bol thei na. I tum thei pa chu thu khat ta na tum thei chu le chu kitu nai tum, kitum doh e chu mi hem. YouTube, Instagram a dim ing na chu na. Ahile break down hin bol mong mong te ho kei curriculum a kikhel hin na. Tua IGCSE ho na, PP bol. Chu khu another aspect of music ti jeng u te na. Eihon music het dan hi ga tum a perform bol khu hi jeng in na. Tua music hi khat mong mong a curriculum lang payment ti teng le hi chi bou khu ta lou hin na, aspect hi. Music chu composition ahung um in tin, music chu listening ahung um in tin, music theory ahung um in tin, music history ahung um in tin na. Ta chu hung kibang ta lou hin na, music chu aspect chu music hi era, era, era hung na, Baroque kiti um in tin, classical um in tin, romantic, 20th century na, Renaissance, medieval um in na. A style jouse hi kibang lou hi o. But music hi iti development hung um am na, piano hi iti development hung um am. Ahilou, instrument development kisem in na. But le, adan chu Bach kiti ho loi, tua amaho Baroque period kiti na, 1700s a hi taven mo. Amahon music an jih dan to tulai khang a jih dan hi ipi ti kikhen am na. Ahilou le ipi ti na man mam te le music hi ve ve le hin. Ahi chu tuchan gei kei mu dungjui a na. Kei to thu kasei le hin khat lang thim a chen na Pathen thu to kile kei a khat le, khat leng lang kasei jin. Ahinla. Tuchan gei music hin sem a nasatah in sem khat jouse ve le chu Handel kiti ho. Chu hi, amaho hi, thil le sep ho. Amaho jouse khu khat ni hi ve na. Atamjo khu church a music director. Ahilou le leng hon eng appoint bol u, ipi bol u na. Cha khon bol uva, chudungjui a khu, Bible ho kho leo hen a, music instrument, music a leo hen a, tu chan gei kingai lai na, tu chan gei music ho, tu chan gei ki, mihem hin, ipi sei da, kiholdoh be be la lai chu, thilbol ho nasat dan dan ho. Tua hile, significant hung tam be talou, ipi ham tile, AI hung lengdoh ta. Suno khu prompt na thep le hoitah na bol le, music nasatah tah hung lengdoh jeng ti chu la. Na. Chu hung hung tan cha le, tu khang hi ha le na. Khat beu seu hi, bona AI generated ngan chang hi, ipi ngan tang hi na. Ahinla, nidang lai a Bollywood music chu ngai to, Lata Mangeshkar ho khang ho chu, Kishore Kumar ho chu, BT recording bol lam te YouTube khun ho le chu mu ve tau chu. Live a sa uva, live a instrument a tum uva, a jui u chu. Tunga khu, pe ha, music mo mo hung kitum teng le hin, mihem hi, ipi sei da, mihem hi life hi metronome tabang hilou chu, tak, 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 kitoh cha chi hilou chu. Khatvei le gang in tin, khatvei le hung nem in tin na. Bin tin chu, a feel pa kati hi, human factor ho va na, tu khang hi kahet he na. Obet ipi ti sei dam kata lou, tu khang a hi music hi. Eo, tu khatvei a, ti sei khat a bol di ti, music album bol di ti hon chu na. Tu khang a hi relevant talou. Music album kiti ho na, relevant talou chu, ipi ham tile YouTube um ta, IPT um ta, khat khat a min release bol kichai jeng ta na. Ta chu eihon tile, kei khang a ti jeng kate na. Kana het dan u, album kiti, ipi kiti hi, a value hi ha ta chu. Chuphat le koi khun ipi bol di, bol di lou ham kihe talou chu. Video recording kibol a na. Khat a tum a, khat a lha, khat a na editing bol thei ta na. Chong khu tamtah um in. Chunga khu mime bol uva, jui tho dan deu, ipi dan a um in. Ai, la kei he na. Ai, chu music hi atah tah vang hi, hing jing di dan chu. Ai, ipi ham tile, khat le ni ei tabang na mi um tho di hi na ngaisang. Ei chu, ei mo mo chu music a broke mo di han lang. Ipi dia, a chu nom yo na music mo yo sa kimang thei hen na. Ei mo mo nga hi. Ichan chu ri ta na. Le aban a chi tau hitin. Music langa hi iti na hung lut ham na. Chuteng le ipi ipi ngai ham, ipi ipi nan, ipi ipi ngai ham na. Ahin jil ho di le, chule ajil lai ho dinga hi. Ichan gei hi, chi sao thei ham ti chu nin seipeh. Kahung kipat a chu na. Music hi Delhi a, gasei dinga chu, chikhang a chu, kahung lut tei lou a chu. Exam bol ding ahi na, classical langa na um in na. Contemporary music langa hung lut ding tile, chulai tah a chu kanung hung kile kit ahi na, kavet ahi. Trinity Rock School kiti in na. Chikhang a chu. Ipi ham tile, in langa chu music, in jou a kasei banga chu na, MBC music in kibol in, hoilai lai in kitum in na. Ipi ham, album ni lang in kibol in na. Janlai Huili jong kan bol kit, David Lungset le koi jou chun. Chunga chu ivet le hin, kei hi kahet nomna chu, ti dan te ha, kathanopna toh kahet nomna hi, kei chu thengtah seh chu music chu conductor kahi nom e, tua orchestral conductor ho na. Chu kahi nom hin na. Katha nom hin na, music compose bol ding, and conduct bol ding, chulai string instrument, woodwind, brass, percussion na bol ding, kei kathanopna chu kati hi. Inu te ni pi na, ipi pi am ho lunggel toh. Pi toh chu ni kei akhat lou vang a chu. Chunga chu kan hol tan na. Sai music ipi bol thei mong te kan hol, sa kipat chu. Internet dia hon um be na hin na. Internet i join di le. Cyber cafe. Cyber cafe lou a. Telephone line hu kila doh a na. Wire hu kila doh a. Laptop um nai lou he o. Desktop khat a ho kisutu a na. Ho internet kibol sa chu ka hol he na music he. Sa mo mong ta. Hoilai a hi music bol thei ham ti chu na. Sa chu, ipi ham, ko te ho na, sopi ho na, ko nao te ho, kiha thopi ve, lang khat lang a. Ti ngai chai ti le, um chu la na. Support ti dan deu le ham na. Ngai khat tho ve. Sa chu kan hol le, music hi exam bol thei um e ti kan hedoh na. Contemporary music a classical hilou. Ma chu amin chu, kan jo kasei bang chun Trinity Rock School ana kiti na. Tua chu exam bol dinga kong kile Delhi a na. Kan dang a, ipi exam bol ding chu kingaito in, ipi adang dang ho na, tua government exam ho, ipi bol ding, natoh ding, ipi pen kingaito thoi hin la. Ilunglut talou hin na. Ka tha nom be pon kei chu. Ipi ti ham kahe hin na. Kachanga thil kakihol lo nom jon. Chu kan hol le, tu Trinity Rock School chu kan mudoh na. Oh, tua natohna mun na. Hilou, cha kit pa chu exam kibol thei na. Cha chu, ba qualified kahi nom in na, thil kabol a chun. A chu kahung in, 2000 yard vel li ta ba, kahe thei na. 2005 jou ta ve ta, 6, 7 la nung ni ba na. Min ten. Tua chu, chi exam bol a chu kahung le institution khat a kache le. Amaho chu a through a kipat chu exam bol le kati le, kache le, katum le, chu amahon oja ding eihen pei pei uvin na. A chu, oja kahi pei pei in exam kabol pei pei in na. Tua hon het ba grade 8 ti ho na, grade 1, grade 2 kiti ho. Chu grade 8 pa chu kana bol in lai chun. Ta chu oja kong hi den pei pei in na. A kipat chu pha. Natohna hung pi jong le, natoh khat hung kinei tan, na music jeh a chu. Chule chun phat kan nei in, chu kan hol be be, na ipi bol thei ham ti. Chi thei, thei ti ai kan hetna chu sa kipat chung hin. A chu exam kan bol kipat chu music theory lang na. Hoitah formal tah music theory kisim in na. Chupa le, grade 8 chu lhani ha, lha thum um kanei, ma chu prepare kabol, ma chu exam kabol le, hung kipass, hung kilolhing ti dan deu deu na. Prepare kibol in, chu electric guitar a kana bol in chu chu. Ban ban a chu acoustic guitar a hung chu kana bol in na. Ga sei ding a, ga kichang sei phat le o, ga de le. Northern India khat ding a, Trinity ho, khat seal ho, ipi pi na pi uvin na, lai koi gam khat tam gam tam pon na. Seal ho na pi uvin na. A chu khat kan bol in, chu chu exam dang dang bol be be di hung um in na. Theory lang ta ta, pi lang ta ta, kan bol be be, kan bol be be. Tua chu tam te, chika chu kei hi school a kahung len lut hin na. Tua educational institution khat a hi. Pathway School kiti khat um in na. Chi IB school hin, chi international school hin. Tua hi kahung lut le. Tua hi ka HOD pa hi British ho hin na. Ama hi Keith kitin, Keith Teret kitin. Amani seipeh hin, chi ti, chi hi, thei le hil di le, ti bol in ti le, ama chan gei ma direction in pen na. Ta chu chan gei kana phatchompi sa chu phat chu exam kabol hin na. Ama hi, tua hi grade 8 ti le hon kichai sa, grade 8 chunga khu ijat level um lai hin na. Grade 8 khu level 3 bou hin. Level 4, 5, 6, 7 ana um in na. Tua chu ama noiya hung kibol le. Ama nang ijat nei ta? 7 hung kachai ta chu na. Oh, 7 hung chai ta na. Level 7 lang na. Chu chu master hi ta na. Master hung kichai hin. Chu sot tai kachai na hi. Kum ijat di tam ke na, sot hung mong tai na. So, chai na hi, sot ta na jong chu. Tua chu chu ipi pi hung kichai le, music jong chu a curriculum base hung hi ta na. Tua chu IGCSE kana hil uvin. Cambridge IGCSE in kihil in. Chu MYP in kihil le, DP in kihil le. Tua chu music chu, oh, chu vang hi music bol, Pathen in lamkai tin dan deu dan ta chu na, hichi neo se, interview pa neo se, kimo mu jo, pi tiam ke lo na. Pathen in lampi hon pe ti di ne, imacha helou na, dang ti ti le na. Imo chi chi le, itup mi doi jal a chu lampi chu ne na, Pathen in ti hon pi pi le kichi kha hi. Kibol le. Chu i subject lang chu kihe be che che na. Theory lang hin, history lang hin, composing lang hung kilut tan na. Music ho hin compose bol le la sa wa music ga bol composing ngai to na hi pon na. Chu mei mei khu hi pon. Analyze kibol dan khu music khu structure kisem in na, texture kisem in na, dynamic kisem in, harmony chi di dan kisem in na, harmony sunga ijat um am, texture sunga ijat tam tam in na. So hun kisem be kit le. Ipi ha, so a kipat chu ipi ha, hetna hi hung kibe lam in na. So a hi mi loi le pai koi koi hong hin, ipi ja, na changa academy na kihon lou ham, ipi ha mi na dong ve na. Kei hi, Businessman vang kahi lou dan chu. Ka mi mi na hi. Kana ngapcha lou na. Line line um hin na. Ka vang ka ngapcha lou na. Mihem to deal bol hi jat dang in na. Music kiti ho chu very personal hi. Changsa kibol hi na thanop um in chu chu. A chu kana ngapcha hi in na. Ana kibol hi Delhi la a jong hi amasa pen loi na kimei thei na. In langa chu le chu thusim dang khat ahin. So, songma jo a chu in langa chu hon di ni kiti na, ipi pi course bol le kana ngaito thim in na, phai a chu. Phai bol ding ti le rock school te ka kihoupi in. Sa chu Ritesh in tu lai ta. Ele amo hin kei ka um lou le nom lou na. Nang na chi lou le, nang na pan lou le. Ai khat hi, khat invest ka bol ngam chu po ven teu na. Rock school den. Chupa la hi, tu khat ta kei chun ho, an kihon phot phot le chun kei chun, ei mi ga kiti le, ei Thadou speaking na. Kho ho bou hi target chu ka nop lou hi na. Hon nga nga le hin. Kei chun Meitei jong, chupa Naga ho jong. Hichu um teng le chun hung len di na. Chupa le chun kei gel a chu hoitah a kibol hen lang, phai a success hi le, adan chu Ukhrul lang hon thei. Moreh lang a na hon thei, Lamka lang hon thei, Kangpokpi Senapati lang hon thei na, ol ta bol le ne na. Chu kipat chu bol a, government a kipat hi ipi pi ham vet a na. Institution le pi ha, academy lien deu na, khat bol a government khat a, ipi ha support noi a khu na, ipi pi ham bol le kana te kana vet e. A chu khat le, kana ka ye ye le, ipi ha Covid hung pha kit in na, chung chu Covid hung chi sai ta chu Covid hung chu chung chu wa chu. Oh, ni kigot lai ta na. Ani kigel ti dan deu na. Oh, kigel lai. Kei ka um lou di ja nom lou, chu masanga chu ta chu hi chu. Kei vang a chu kei gel chu pengpat bei kibol le kati hi. Thil hi hi thei tapon na. Pan ei kikah bou a i bol di le chun music hi ei kah bou hi le chun aneo ven na. Ne theng le dan chu ei mi kikah hi. Kam te album ka sep bou chu min se le ana khat Assam lang ho, khat lang ho, Nagaland ho, ade ade chu rock lang ipi lang hi le na. Heavy rock te dan deu ham na kibol chu khat hin. Pi pi pa ma la ga he rock ga he MBC ka sa ko video khat sun sun um in na. Vana kon kiti khat um in na. Te ko khat sun sun um in he la adang hi recording um behseh hin na. Video live ang kiha bol behseh upa ma mi ala kala sapa ko u alien pen hin na. Ama ko beng a to le hon ong ong man lou na, pi man lou. Khat hin sa ko kiboi le lu, kiboi le lu le. A thil hi kisei banga chun a to a chu i sim di hi a ban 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 a kichai deu um hi na, chi chu khat hi tan. Tua chu sound engineering na lang um in, chuteng le online a dimset degree bol thei um tan na. Gam ba hi chu hoitah sim di mong mong ti le hoi hi. Khat lang performance lang pe lang pan ti ding le hin na. Apo lang hung ji dan na. Apo lang ai ho hi themkhat economically na very, say da. We're not, we say the economic freedom ti dan na, economic freedom ti dan na. Themkhat na i boi je ven na. Leiset chunga nasa loi, university, khat college ho, university ho ti le chun Berkeley kiti ho na. MI ho lang hung hoi hin. Ahinla, chu ko i jo di le chun phan, i jo lou di le chun pa grade exams ho chun bol a na, aban ban sin thei uvin tin. Music theory, music theory sim a i phachom in na. Hil ding mi, hil ding pi ding in ti le vang chun na. Tua hi sopi ho, Milong ho na, Naga lang ho, Naga lang ho, mo hi. Atam in na, oja tam in. Thim tah tah, tam tah um in. Amaho hi pachat um tah hin na. School se che le chun atam jo va mo oja ve. Oh. Ahile tua hi na. Makhoa hi ipi plan na nei am, sa le eiho society a jong lunggel na nei am music ho na. Hon di dan, academy ho. Tu pet dinmun a hi a jep in na. Themkhat financial freedom nei ngai e. Ai na. Tua hi chate naote le na. Ipi in la, ipi boi em, ipi di, ipi ti le, di ha jep in hin la. Kei hi pen a institution khat ham bai bang kihong le bang pha le dan in na. A chu ipi ha, ai a, Experience dan te ho diam na, nurture bol thei ding mi themkhat um thei diam kati na, hela ka tahsan behseh hen na, tu pe ka dinmun a vang. Ipi le instrumental album khat vang ka bol nom in na. Kibol le katin, album kiti da instrumental lai khang album hung chi be te. Instrumental hi a ham be ke he release ki original hi kibol thei le kati te min ke he bon na. Ko ta la hi tamtah vang ka jih ni, na la tu chan ge hi macha kibol thei ta pon na. Mi hem ji le chai nei le um na mun dang dang hi um le na. Thu hung ma, Manipur thu hung boi le macha hi thei ta pon na. Mi go na. Khat ve chu demo record ka bol hen ko ta chan. Jong hi release bol thei di dam, pi dam kihe lou na. Jong hi la hi ya ham jen record kibol ne. Kai ke hi be. Tua hi eiho society lai na le music hi le David Kakap, Walhang pi a kihe hin na. Ama ho le ahil lang ti dam na. Nang ai theory lang na. Hi ing lo ham na. Hichi eiho society lai um thei le na. Ke, iti question chu ka he thei behseh pon na. Ahinla, ka he poi. David vang chu keiho, kana he man behseh pon na. Ahinla, ama hi, eimi la hi, music abol hi, pachat aum in na. Hile, ama noi hung kihile mi chapang ho hi, khat le ni kihe tho in na. Ahi min phatchomna hung nei in tin. Ti, api ha thil ahetna ga share thei chu na, chu apha in na. Adang va ama khu ken hetna khu Manei Thangja na. Kum ma sa chu ka het ahin. Adang mang hi khuti tom lou ka kihe be bang lou na. Jong le athil bol doh ho pi ho chu ga ba tup ho pi ho bol ka ve le kon pachat aum in na. Ama. Hichan gei chu hin ti ma ka hetna ho ti tong mo mo khat lo. Connection chu na ka het behseh lo. Pa min tu in achaina lang hi sa tau tin, phat jong hung so jat be ta in. Tua achaina ka hin don nom chu hile. Tua music ahin jil, ajil ho le ahin jil di ho na. Ahi ipi na seipeh nom am na. Ichan gei hi music lang a opportunity um ta na. Ichan gei chi sao na thei um ta. Nang ma het dola nin seipeh nom. Keiho khang to, tua khang hi akibang ta pon na. Keiho khang a chu ipi ha thil i bol lou se chen ha bol a bol le. Lampi pi pi kihong in. Tua hi AI khang um hi phat ahi na. Khat jep in ha jep in hinla performance, live performance ha chen. Ahil lam pang ha chen na. Recording lang pa hi themkhat hung boi jep dem kati tan na. Igel a. Ahivanga, iman them le chun hoi cheh ding hin thil chu na. Technology kiti chu man dungjui a um hen. Ahi bol ding le chun ga sei ding a chu khonung a chu kiha bol papa chu hin na. Ahivanga hi, ipi ha, industry tiu te. Industry hi very competitive na. Piam tile chai ga sei ding a chu het thei ding a chu ST quota kiti um lou he ong sa he. Na, nang khat jin, ti ni hi jin, chi hi jin, ti um lou hin na. Mi kihetpi jong apun na. Interview chi dia, mi kihetpi jong apun, i thep jong apun. Kiha bol le lampi ani, kiha bol lai chan che, ha bol lai chan che, chu ban ban hung men na. Chu chu hin, tulai khang a chu internet um tan, kiha sem le ka le be lou hin, no, kei ho sa, kei sa ne jo deu hin na. Internet search bar bol la, ChatGPT a search a bol chun thil jouse chu leng doh jeng ding ahi na. Ga sei ding a chu. A na kiha bol nung chu na pu e o. Kei gel a na. Chu, i kiha bol a, bol bol na lunglut tai bol a chu ahi chu lampi chu um tho tho ding. Ka la chun lou he na, kiha bol le chun lampi pin ding ti sei ding. Apha in kipa um in na. Kheulin chu itan chu hin hung tang ka tin. Tunia, Kheulin na, sei keu sei vang hung mai te hin jong le, mipi te hon, lunglut tah le ngai tah le, in ngai ti in lang. Chule aman jong, ipi jeh a mi lah a, aha bol lou ham, ahilou a le, ipi jeh a, eiho lah a, tan aha, i khat bol doh lou ham na. Asuhboina ho, ahilou le, aboina ho, ahin sei in. Chen chun chai tang ka tin, te ho sei, ade ho jouse chunga, kipa thu kahin sei.